Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onora biyagune zar zar saidottún mehénot goródde nizorar hók faibolla. Hoito biyagunor nozoriyat bonon nái, ek ekzonor ek ek nozoriyat óileyo, kintu biyagunor sinta sóc ekkán yián óiye de ki Ruáingga millot hefazot tákon ar Ruáingga millotor hókkan fon. Ruáingga millot ekkán nationality fon. Zar zibábe ekkán asé to, fottekor dilor moidde ek ekkán zinis guzorer ze endilla óile Ruáinggar faida óibo. Mot hotá faidar torof biyagunor fikir nozoriyat. Ehón Ruáingga nojuwan zin onora militarir moidde fathor ba Mokbagit fathor, yián to añár foramorco. Tóile ehón Ruáingga nojuwan zin inor sóbi social mediat aizar goi hóde ibá ARSA-r, ibá ARSA-r fua, ibá ARSA-r fua, ibá ARSA-r. Enten hoi zin aiyér, fuain unor zanor ki hefazot asé aró hoó. Government to government ói. Ehón hotá ide Ruáinggar fuain zin, in biyagun to dode guri gari fuain ódorgun. Itara hono somoi ARSA no goilleyo ARSA-r fise fise gura foijje, ARSU no goilleyo ARSU-r zulum askarar harone fise fise gura foijje. Ar endilla oinno organization no goilleyo tarar fise fise gura foijje. To fuain in ahér ARSU no gori, ARSA no gori, fuain in biyagin hore giyói, ki nam zani militarit giyói. Ba zeba zara fataiyo. Tóile ehón onora zara military loiyara asó, uor levelot ham goror, onorattu zinis in militarir buzai don dorhar buli buzir añí. Ó bafol hozrot ol, nojuwan olor zan to hefazot no táibo. Yián onora nizor théngot nize kuruil mari Mokbagiri diyore hodún hótom gori bade dahá zar, bonaboni noi. Ar hodún military di hótom gori bade dahá zar. Tóile ehón nojuwan in fathonor laf ki asé aró hoó. Zodi onora nojuwanor zanore hefazot behétor andazot Allah goribo, tobe onorar kirdaror uore darmodar, onorar fenor uore darmodar. E aziya Ruáingga social mediar moidde fuaindor sóbi gurer hodin ARSU-r fuain. Ibe ki tuáñra Ruáinggar azano militarit giyé deri. Aziya Ruáingga social mediat gurer hode ARSA-r fuain, ARSA fuain hore faibo, ARSU fuain hore faibo. ARSU-r harone, ARSA-r harone hono somoi zodi hono fuain suain tarar fise gura foijjil de óileyo, endilla fuain militarit giyé deri. To fuain zodi ARSA goitte hámaka ARSA-t zaito, ARSA no gorer de yiánor forman yián. Fuain zodi ARSU goitte hámaka ARSU-t zaito, fuain ARSU no gorer de forman yián. Un to biyagun Ruáinggar fuain. Ehón yián to añár foramorco ide zara military loiyara atat asó, onora NEPED-or moidde zarar loi somporko asé, militarir boro zon loi zarar loi somporko asé, onora Ruáinggar tamam otar aza hozrot ol nizor millotor nojuwanor zanor hefazot goro, nizor kirdar, nizor nek amal, yián to só tákon dorhar buzi nai. Kiya? Ei ze fuain zin giyé, in na ARSA gore, na ARSU gore. Tóile fuain zin giyé in, Bormar sorkar government-e declare diye 18 bosór óite zedún asún biyagun militarit hissa loibolla. Tóile fuain behétor andazot hissa loiye. Ar hodúne suri gori Mokbagiri diyo goi. Tóile ehón onora un ARSA-r, un ARSU-r hon mani, to fuaindor nojuwanor zannin onora nize nize dali don. Há, to onora zinis yiánottún boriyo, Ruáinggar nojuwanor zanore tuáñra rokká goro. Ar military hoito zinis yián behétor andaz buzibo, onora zara military loi kelon, onorattu zinis yián buzai don dorhar asé. Ruáinggar nojuwan to guri gari ódorgun. In hono somoi ARSA-r saidor moidde zodiyo tara ham no goilleyo tobe dore bore táa foijje den asé. ARSU-r saide ham no goilleyo dore bore táa foijje den asé. To aziya nojuwan in zodi ARSU goitte beggún to ARSU-t zaitoi. Nojuwan in zodi ARSA goitto tóile ARSA-t zaitoi. Tóile nojuwan in ARSU-o no gore, ARSA-o no gore. E hotálla tara military saidot giye. Tóile onorattún zinis in militarir buzai don dorhar asé. Eibabe propaganda goriyore, bugzu adawoti ducmoni loiyore, zin Ruáinggar bútore or, inor dara nojuwan olor zan, zin militarit giye ya Mokbagit giye, inor zanor ar hefazot nai. Haron ki? Onorar bodkirdar, hode ite ARSU buli hoiyore fuain hodinor sóbi ere markete markete gurot deki olla. Ite ARSA hoi fuain hodinor sóbi markete markete gurot deki olla. Tóile zin markete markete tuáñra guror, tóile tuáñrar guronor harone, tuáñrar bugzu adawoti ducmonir harone fuain unor zan cec. Tóile fuain unor zan compulsory, itara to itarar kobzat. Tóile ehón har kirdare ki óiye? Faitaileó tuáñra, ode ode mar hábaileó tuáñra, mairó hábaila tuáñra. Gótona en no ne. Amó gel, saló gel, laf ki óil hoó? Añí akul abedon gorir, zara Ruáingga millotor hédmotor namor uore muúmikká zaito sór, beci buziyóre goró, bugzu adawoti ducmoni loiyóre zodi tuáñra eçé ó pec zoddo gile, nizor nojuwan zun Mokbagit fataiye uno hárai felaiba, nizor nojuwan zun militarit giye ino hárai felaiba. Borma government sorkare declare diye ze Rohingya biyagun ebong zara Bormar nagorik asé, tara biyagun military t hissa lo, kiyólla, yián Bormar ain fac goijje. Te ain fac goijje hísabe Rohingya zar, swababik. Te ede hono uggwá hoótte ARSO-r, ki nam zani, dhore bore ARSO-r fise fise gura foijjil buli, ARSA-r dhore bore ARSA-r fise fise gura foijjil buli, gujjil buli, endilla fuain hodin atikka ede deikko buli, tuáñra ene ARSA buli hoi, ARSO buli hoi, lekí diyóre ze social media t guror, fuain inor zanor amon asé ar. Tóile kotó lagar hono gora? Tuáñra goror. Etollá millotor siyasot zete gorí no fare, Rohingyar uore ziín ehón cúru óiye, iín óiye oba, bala, musibot. Ehón tóile social media r duara zendilla laf ór, tar saite double hóti ór, tar saite double hóti ór. Bugz adawoti ducmoni loi pec zaiyóre nojuwan ólor jannin tuáñra nosto goríba de dehá zar. Allah pak tuáñrare toufik douk. Ar zara military side ot asó, onora behétor andazot onora zinis military re buzái diba buli añára acá gorir. Kiyá Rohingya nojuwan zin, intu guri gari ekkanti. Tóile dhore bore ARSO-r fise gura foijjil de asé. ARSO no gore. Dhore bore ARSA-r fise gura foijjil de asé, gujjil de asé. Kintu no to gore. Toi fuain in aziya zodi ARSA goitto ARSA-t zaitoi. Tóile fuain in ARSA no gore yián or sobut. Fuain in zodi ARSO goitto tóile ARSO-t zaitoi, ARSO no gore yián or boro sobut. Fuain in military t giye. Tóile onora aziya fuain in military t giye ká buli hoi, aziya ze bugz adawoti ducmoni goror, fuain in military t giye ká buli hoi, ek side ottu ARSO buli hoi lekí di fuain unolla jan hóti óibolla ducmoni goror, ar ek side ottu ARSA buli hoi lekí di fuain unolla jan hóti óibolla ducmoni goror, iín to millotor siyasot ói no fare. Iín to millotor siyasot ói no fare. Onora to zatir rakkóc ói uiththó de, zati hótom goríbolla, zati nidon goríbolla. Allah pak tamam hozorot ólore buzi amol goríbar toufik douk. Behétor andazot onorar kirdar uore darmodar, onorar hamor uore darmodar, nojuwanor jan hefazot óibo. Onorar kirdar zodi háraf óiye, tóile nojuwan ólor jan hefazot no táibo. Ar zodi onorar fel afal kirdar háraf óiye de óile, bála óiye de óile, tóile nojuwan ólor jan hefazot óibo. Etollá nizor haz ham zin asé, onora beci gehrai nozor loi, buddí loi, bibek loi, zinis inore onora héyal goró. Military side ot zin giye, in biyagun odde Rohingyar fuain. Itara na ARSA gore, na ARSO gore. ARSO no gore, ARSA no gore, etollá geiye. Swababik zaibar hotá ó. Kiyá, kiyóttu ARSA re zaito mone hoór, ARSO re zaito mone hoór, etollá itara military t giyói. Ar hodúne dóro ARSO r hozorot ól itara Mog bagir loi eçe buli hoór, itara kissú Mog bagir diye. Tóile ehón zodi onora fuain inor sóbi wagaira loiyóre zaga zaga propaganda goródde óite gile fuain inor jan te céc. Ó, ebe kuñiror galor bútore théli félai diye fán no ne. Kuñirottu kumir, kuñir, ore doriyat de fanit táke de kuñir uottú uçiyóre agori hána fore ebe kuñiror galor moidde théli félai diye fán óiye to. Mosola en no ne, kintu fuain in na ARSA gore na ARSO gore, fuain in ARSO no gore, ARSA no gore. Onora zinis inor uore nozordari goriba buli añí acá gorir. Añára millotolla bafi, nizor millotor nojuwan ólor jan hefazotolla bafi, ar Rohingya millotor bobiccotolla bafi. Bugz adawoti ducmoni loi añára pec zaide manúc onora no. Allah pak onorare buzi amol goribar toufik douk. Hotá no buzó. Kiyá Mog bagir side or manúc ó beca beci onorar kilip far. Military side or manúc ó onorar beca beci kilip far. Tóile guri gariyóre nizor hóti nize gorer, har hóti hone gore, zar hóti te gore. Social media t onora e somosto siyasot in gele ki laf de, ki hóti de, ki gunari de, ken de, in eçe fua hoi goron onorattu dorkar nai, in tonzim ola buzibo. Zara tonzim gori, zara inor uore mehénot gorer, in itara buzibo. Onora eçe group or moidde, eçe gile ken de, eçe no gile ken de, gerile e side ottu laf de, e side ottu hóti de. Ore bazi, Allah pak maf gori douk. Allah maf gori douk. Etolla social media t mata bondo gori felo.